Jadi kalau terus termasuk hikmahnya Kanjeng Nabi nate sugeng atau nate berkehidupan bersama nopo Halimatus. Itu teng kitab-kitab diterangkan teng ngene Asy-Syama'il, teng kitab-kitab teng sarah-sarah termasuk kitab Syekh Nawawi. Niku diterangkan suatu saat Nabi pagi-pagi itu kesepian, terus tanya sama ibunya, Ibu Rodok, ya Umi, saudara-saudara saya di mana? Terus dijawab, Nabi Halimah semuanya sedang menggembala apa? Kambing di hutan, di belantara, ya kira-kira 2 atau 3 kilo. Terus dawuh Kanjeng Nabi, ya Umi ma'ansof tuh, saya tidak termasuk orang yang baik, yang insof, maksudnya insof itu menyadari. Kenapa? Kenapa ya waladi? Ya karena saudara-saudara saya kesulitan menggembala kambing, sementara saya di rumah tinggal minum apa? Susunya. Ini ma'ansof tuh, saya kurang fair, saya kurang bijak. Terus dari Halimah, kamu terlalu ganteng, terlalu sempurna, pasti potensi diculik. Karena dulu kan nggak ada polisi, nggak ada tentara. Jadi kalau ada orang ganteng, rawan diculik, kemudian dijadikan budak. Saya tidak akan mengizinkan kamu ikut apa? Menggembala kambing karena potensi apa? Diculik. Nah, semenjak itu Nabi yang pun ngendikan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi semenjak itu Halimah kaget karena itu kalimat pertama yang didengar tentang nilai-nilai apa religi hasbiyallah wa ni'mal wakil. Sudah saya pasti dicukupi oleh Allah. Akhirnya diberi izin untuk ikut apa menggembala. Nah, ikut menggembala ini kemudian saudara-saudaranya menyaksikan banyak keajaiban Nabi. Ada daerah yang banyak harimaunya, banyak al-wuhus hewan-hewan galak. Ternyata nemuin Nabi kirim salam. Beberapa pohon dan bebatuan kirim salam bahwa kamu ya Muhammad calon Nabi. Sehingga kampung Bani Sa'd ini termasuk kampung yang awal-awal mengunjingkan kalau Muhammad ini calon Nabi akhir zaman. Karena banyak saudaranya yang menangi apa, beberapa batu, beberapa pohon apa, irung salam. Dan itu yang di nasidna terus maro ainal isahanat bisuro illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallallahu alaika. Terus napa sampe nak cari cai tiba wadhabu wal ghazalah yasyadani lakabir risalah. Terus ketika ketemu hewan dob, ketemu kidang, ketemu beberapa hewan semuanya berhenti asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Terus niki pelajaran bagi kita bahwa kearifan. Makanya cerita-cerita Raja dulu itu bagus, baik film Cina maupun film Indonesia kan ada gambarannya kalau putra mahkota itu kan dirawat resi yang benar-benar awam. Resi sendiri kan rata-rata kan kehidupannya awam. Artinya kalau untuk tadi apa masak ada boleh kayu macam-macam. Nah itu dilakukan oleh putra mahkota sehingga nanti kalau dia jadi raja bijak karena ngalami seperti inilah. Suku Quraisy itu suku yang sangat-sangat luar biasa, termasuk didik anak-anaknya memang dititipkan orang-orang yang masih badawah, masih apa ya tadi masih orisinil apa masih orisinil. Itu termasuk Kanjeng Nabi piyambak bukan sekedar disusui Halimah, memang terus dititipkan di komunitas Halimatus Sa'diyah, memang benar-benar hidup di kampung, tidak di suku apa Quraisy. Paham ya Mas? Jadi jelas gitu terus benar-benar Nabi berkehidupan ala mereka sehingga roh rasane kangelane angon wedhus macam-macam. Pun kula terusne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam iku yasibbu lan ana sapa nabi yasibbu. Iku berkembang sapa nabi fil yaumi ing dalam sedina sabab sobi kaya perkembangane cah cilik fisari ing dalam sawulan. Bi aina yatin kelan pertolongan robbani yatin kang basa kepangeranan. Fakoma mongko jumeneng sapa nabi ala kodame ing atase damaan lorone nabi. Ya ala kodame ini ya nune dibuang mergo napa mudhof teng kodame iki. Dadi nabi iso ngadeg fi salasin. Umumnya orang itu kan iso mlaku misalnya umur 9 bulan. Nabi cukup 3 bulan. Wa masa fi khamsin ya. Kalau tadi umumnya iso mlaku kan berapa? Mboten mlaku. Setahun atau paling cepat 9 bulan. Wa masa fi khamsin nabi iso tindak fi khamsin wa qawiyat fi tis'in. Jadi kamane Nabi mulai andan-andan iso berdiri 3 bulan nggih. Terus kuat tenan saged mlaku fi tis'in minas syuhur. Umumnya bayi kan jalan setahun, Nabi cukup pinten 9 bulan. Di fase nutki kelawan wis fase ngendikane kuwahu tur sampai kuwan nutki. Jadi Nabi boten nate belo. Dari mulai cilik pun boten belo. Memang ya wis ajaib no iki jenenge bi fase nutki kuat. Wasak kolan dedel utawa buka sapa al malakani malaikat loro
sadrahu ing dadane Nabi asyarifa kang mulya. Ladaiha ana ing ngarepe Halimah. Jadi Halimah sempat kaget sekaget-kagetnya ketika melihat dua orang sing bedel dadane Kanjeng Nabi, membuka dadanya Nabi. Iku Halimah ngerti, perso dilihat dari jauh, tapi cara wong Jawa iku cara wong Jawa teleleken. Maksudnya apa menghalangi serai wong dua orang itu sangat ganteng, ada nurnya sehingga Halimah mendelok dan beliau nganggep niku kematiannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata wa akhraja lan ngetokno sapa al malakani wa akhraja lan ngetokno sapa al malakani min sanging Nabi alakotan ing segumpal damawiyatan kang basa geteh. Wa azala lan ngilangi sapa al malakani min sanging Nabi ngilangi khatus setoni ing jatah anane setan. Jadi senajan to Kanjeng Nabi orang pilihan, desain tubuhnya secara lahir seorang lagi, bukan secara hakikat ya, seorang lagi ya. Nabi orang yang sempurna, semua tubuhnya nur ya, semua tubuhnya. Tapi biaya Nabi itu seorang manusia, maka secara lahir diberi desain yang di situ seakan-akan ada bentuk hadus syaitan. Nah, hadus syaitan itu diambil oleh dua malaikat. Ya, tapi itu saya ulang lagi itu secara zahir, hakikatnya itu tidak ada. Tapi karena Nabi seorang manusia tetap didesain seakan-akan ada hadis syaitan. Nah, ini memiliki diterangkan seperti wasyaqqal malakani sadrahu syarif ladaya wa akhraja minhu alaqatan damawiyah wa azala minhu hadis syaitan. Wa azala lan ngilangi sapa al malakani minhu saking Nabi hadis syaitan ing bagian jatah setan. Wa bisal cilan kelawan salju salah ngedusi sapa malakani ku ing Kanjeng Nabi. Jadi niki kedah kita iman senajan to orang boleh punya sudut pandang yang beda ya, punya sudut pandang yang beda. Lan kula bola-bali matur ya nak simtuduror itu kelebihannya ning iskun itu bronto. Sayyid Ali Al-Habsyi itu enggak percaya peristiwa itu terjadi. Beliau ngendikan ketika dua malaikat membedah dadane Nabi itu murni menambahkan hikmah. Tidak boleh ada cerita bahwa di situ dua malaikat mengambil hadis setan, karena Nabi nggak pernah didesain punya hadis setan. Cara pikirannya Sayyid Ali Al-Habsyi. Jadi wama akhraja minhu apa seterusnya. Jadi saya ulang lagi ya. Cara pikirannya Habib Ali Al-Habsyi itu malaikat mengoperasi Nabi ketika masih di Bani Sa'din atau di Halimati Sa'diyah itu murni mau menambahkan hikmatan keimanan, tidak mengambil hadis setan, karena Nabi tidak pernah didesain punya hadis setan. Tapi kita ya hormat sama Habib Ali Al-Habsyi, tentu beliau orang yang luar biasa. Tapi Imam berjanji juga Sayyid ya putune Kanjeng Nabi. Sayyid Ar-Bajanji ya Sayyid putune Nabi. Beliau lebih sesuai pendapat ahli hadis. Di Sahih Muslim di beberapa hadis memang diistilahkan seperti itu. Saya ulang lagi ya, bukan hakikat ya, diistilahkan seperti itu bahwa Nabi ya punya hadis setan, tapi saya ulang lagi diistilahkan seperti itu. Beda loh ya, itu bukan hakikat apa, diistilahkan seperti itu. Ya karena Nabi kan tetap manusia. Nisbatnya misalnya Nabi habis kumpul dengan istrinya ya tetap mandi junub. Meskipun Nabi sebagai nur, harusnya kalau nuruti itu kan nggak perlu mandi karena sudah suci. Ketika beliau wafat ya secara prosedur syariat ya dimandikan. Nggak bisa pakai Nabi suci terus nggak perlu dimandikan. Nah kalau melihat ini Said berjanji terus beberapa kitab hadis lebih sesuai dengan zahirus syariah. Makanya kita ya sudah legowo mawon ya, jadi ngikuti Habib Ali ya legowo itu enggak masalah. Semua itu ya madhah ngelem Kanjeng Nabi, ngikuti berjanji ya enggak masalah. Nah sing repot ya kowe ora paham kabeh. Kok bengok maca, semacane grutal-gratul gak paham. Bariku terus mayoran. Mulutan ngono semacane grutal-gradul gak paham mulai gue berkat untuk loro. Muga-muga disepuro pangeran no. Lah yo macane grutal-gradul ora paham. Karena mulai gue berkat loro. Mubaleke mulai untuk sangu yo wis. Ngono yo urip alhamdulillah. Dan ini ada perdebatan panjang. Nah, cara Habib Ali Al-Habsyi sing aran Simtudura, Nabi itu tidak pernah didesain ada alakotan damawiyah, sehingga nggak perlu ada proses mengeluarkan hadis setan. Jadi dioperasi yang murni menambahkan nuron wa hikmatan. Itu juga sah, napa? Sah karena memang Nabi khuliqa nuron, dari awal desainnya adalah nur. Tapi Sayyid berjanji juga beliau cucu Nabi juga sah. Mergi napa?
cara berpikir beliau piye-piye meskipun Nabi sempurna itu didesain umume wong. Napa? Didesain umume wong. Jadi secara lahir ya ono alaqatan damawiyah terus diambil. Dan itu sesuai riwayat-riwayat hadis, memang tek-tek hadis seperti itu. Paham ya? Mengenai temriki di istilah apa? Wa akhraja minhu alaqatan damawiyah wa azala minhu hadza syaitan wa bisalji wa salam ya. Terus kula Said Barjanji memang semua ulama meyakini saya tentang tulisan-tulisan biasa saja. Tapi yang jelas niku yang penting ditulis ahlul ilmi ya, yang penting ditulis ahlul ilmi. Nah, sing nulis ahlul ilmi kita iman. Jadi sampai membayang Nabi kaya umumnya wong terus kelakuannya kaya umumnya wong buatan ngarah. Umumnya wong itu desain, hanya desain tubuh. Nah, perilakunya spesial, semua fisiknya ya bisa. Misalnya umumnya wong maksudnya ya punya wajah, punya dua mata, punya. Tapi coba ngelus Nabi elek kaya kowe ora mungkin. Ya. Berarti kaya umumnya wong ora pati ganteng ya buatan. Nah, itu tetap spesial apa? Muhammadun basarun lakal basar. Makanya ya sudah seperti itu. Ya paham ya. Jadi nak cara Habib Ali Al-Habsyi tentang Simtud Duror dan itu sah nantikan ya. Dua malaikat itu sama sekali tidak mengambil hadza syaitan karena itu tidak ada pada tubuh Kanjeng. Jadi nak cara pikiran Imam Berjanji secara lahir, saya ulang lagi bukan secara hakikat, no? Secara lahir karena Nabi ditakdir seorang manusia tetap cara zahir ada hadus seton. Kayak Nabi ketika hubungan suami istri ya kecelok junub, maka beliau harus mandi. Ketika wafat ya kecelok wajib dimandikan meskipun sudah suci. Tapi ku kabeh ijro'an li zahiril ahkam. Paham ya? Ijro'an li zahiril ahkam. Tapi hakikatnya Nabi tetap nur, ingat ya? Paham ya? Jadi kamane kok umpama kita menangi Nabi ketika wafat kok ngedusi Nabi, tetap kita yakin ngedusi dengan makna zahirus syariah. Tapi kita sendiri sudah yakin beliau nur sing layak taju ilal husli, tidak butuh diman. Tapi secara syariat tentu kita mandikan. Nah, jadi itu pikiran di sini Imam Berjanji. Makanya beliau tetap menghentikan apa? Wa azala minhu hadza syaitan wa bisalji hosalah. Wa mala'ahu niki tasniyah nggih, makanya dikasih alif panjang. Wa mala'a, paham nggih dikasih alif apa? Panjang. Wa mala'a lan ngebaki sapa al malakani. Ya wa mala'a lan ngebaki sapa malakani ku ing nabi dikebaki hikmatan ing hikmah wa ma'aniya nggih niki fathah ketok mergo apa akhful harokat hikmatan ing hikmah wa ma'aniya lan pira-pira maknawi imaniyatan kang basa iman. Kemudian hati itu diisi hikmah dan makna-makna keimanan. Jadi Kanjeng Nabi itu didesain sedemikian detail sehingga hati ini mau penuh dengan iman. Summa khoto mongko dijahit sapa al malakani. Iki maknane khoto jahit nang khoto yaqitu khaiton. Mulane bola iku bahasa Arab khaitun mergo alat jahit. Khoto niku berhubung tasniyah napa khoto mongko jahit sapa al malakani ing Nabi. Sawise dadane disuwek dijahit. Iki kan nunjukno nak Allah niku ijra iku menurut hukum zahir. Sakjane malaikat kan bedele ya tetap nganggo peso. Bareng ingin pulih ya dijahit. Sakjane kudratullah tanpa itu kan bisa. Karena Allah ingin bahwa seorang nabi pun diperlakukan sebagai umumnya orang. Kalau buka ya pakai peso. Kalau mau iltiam mau sambung lagi ya dijahit. Ora terus diusap kun fayakun dukun-dukun niku mboten. Paham ya? Tapi kabeh ku koyok apa al-a'rad al-basariyah kayak desain umum. Napa kayak desain umum ya dijahit. Wa bi khatamin nubuwati lan kelawan stempel kenabian khatama nyetempel sapa al-malakani hu ing Kanjeng Nabi. Jadi walhasil baru saat itu nak cara kitab niki saat itu juga baru Nabi disestempel ngangge alamat khatamin nubuwah. Tapi jelas ya niki masih kecil ketika hidup di Halimatis Sa'diyah. Jadi kila Nabi dibedel 2 kali, wakila 3, ada khilafnya ulama. Yang kedua ya sudah besar ketika mau dimi'rajkan apa? Mau dimi'rajkan. Wa wazana lan nimbang sapa al malakani hu ing Nabi. Wa wazana lan nimbang sapa al malakani hu ing Nabi farajaha. Mongko ngunjoni sapa Nabi, ngungguli sapa Nabi di alfin kelawan 1000 min ummati sang ummate Nabi al ummatul khairiyah yaiku umat sing apik. Jadi gampangannya kebaikannya Nabi diukur dengan ribuan umatnya yang baik, tentu masih unggul dengan apa kebaikannya Kanjeng
Nabi. Jadi satu Rasulullah itu dibanding ribuan umatnya yang baik, tentu masih rojaha. Ya napa kebaikannya Kanjeng Nabi jenenge apa farojaha bi alfin min ummatihil ummatil khairiyah. Ya tentu dibanding umat yang baik. Nak wong elek kan gak ono nilaine, napa mboten enten nilaine. Wana sa'alan tumbuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala akmalil ausofi ing atase sempurna-sempurnane sifat. Min halisi bahu mulai cincing cilike Nabi. Dadi Nabi mulai cilik iku wis sempurna. Dadi ora tau nyolong, ora tau macem-macem. Dadi ora tau terus Nabi terus kurang ganteng terus. Wes wae Nabi mulai cilik yo ganteng prilakune yo ganteng fisike. Iku jenenge apa? Ala akmalil ausofi min hali siba. Mulai kecil sudah wajah yang ganteng, prilakune yo ganteng. Sumarodat Mpun niku mun cerita titik. Sumarodat mongko libalekno sapa Halimah hu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ummihi maring ibune si Kanjeng Nabi. Sause ketok dewasa, ketok perilakunya sudah kayak umumnya orang, yaitu bertanggung jawab terhadap proses-proses sosial termasuk melok angon dulur-dulur rodok, bariku dibalik no. Jadi ku hebate suku Quraisy. Kula cara ana ngono niku kula setuju. Artine cara saiki jek ana wong duwe so sing alim terus uripe ku ngarit angon, kula gelem titipana. Mari rata-rata ora pinter ya ribet. Kadang malah luwih kedonyan timbang sing wong kutho. Amen nggoni sapine wae. Sapi rung wae kawin lagi anak kaweno. Benang anak ribet tapi dititipi anak ya apa? Ribet. Ajane penting dititip anak ning wong sing jek orisinil. Tapi saiki wong desa luwih kedo. Jadi sangat. Jadi malah ribet. Nah dhisik iku cara kula setuju adat suku Quraisy. Bayangno nggih misale sampean anake tokoh urip ning Quraisy. Tahu-tahu semua orang menghormati, semua orang muja-muja. Kan anak ini tidak punya kearifan. Tapi nak dititip wong desa terus kehidupan normal wae angon wedhus, kepengin masak ya golek kayu, kepengin itu kan melahirkan apa? Kearifan. Nah, itu yang dilakukan suku napa? Quraisy. Sehingga Nabi yo ngalami kehidupan normal. Mulane orang Jawa iku roh susahe wong cilik napa? Roh susahe wong cilik. Kowe ora usah niru ngono, kowe wong cilik asli, ora usah dititipno wis asli wong cilik. Ono nang gaya, kula kepengin dititipno melarat, beda melarat. Ora usah dititipno aneh-aneh kuwi. Wis asli no. Asli. Sumarodatu sallallahu alaihi wasallam ila ummi wa ya utai Halimah bihi lan kanjeng Nabi wa rusakhiyatene ora legowo. Ora lomo mana regawa. Jadi wayahe mengembalikan ke ibunya tapi dengan perasaan berat hati. Jadi kamane kontrake wis selesai. Tentu karena Halimah wis cocok mek kanjeng Nabi diredaksekno piye wa ya bihi wa rusakhiyah. Halimah tidak legowo. Cara Jawane kadung cocok wis dianggap anake dhewe jebule harus kembali. Mulane diredaksekno piye wa ya bihi ghairu sakhiyah wa ya Aminah dilawan Nabi birrat ila ummi dikembalikan ke ibunya ghairu sakhiyatin ora legowo. Hadaron krana wedi min ayyusoba ing yen den untuk musibah sapa Nabi bimusabin lan musibah hadisin kang anyar taksa kang kuwatir sapa Halimah ing Kanjeng Nabi. Jadi sausé ana peristiwa Nabi dibedal ning ngarepe Halimah kan nyuwun sewu kan mboten nabi, mboten tiyang samawi, kan yo kaget. Engko nang ngono meneh, ana ngalami ngono kok mati tenan aku sing tanggung jawab. Dadi baroh peristiwa iku wis terus dibalekno Kanjeng Nabi. Paham ya mergo apa? Engko nang ngono tenan, mati tenan, saiki kan aku tanggung jawab. Iku jenenge apa? Hadaron min ayyusoba bimusabin hadisin takhsa. Dadi kamane bar peristiwa Halimah menyaksikan sendiri. Nabi dibedel. Terus akhirnya kan trauma, cara Jawa napa? Trauma iki sak balekno wae engko nak ngono nah terus kabundut tenan piye? Lha iku jenenge apa? Hadaron min ayyusoba bimusabin hadisin takhsa. Oh, dadi tak bantu ben nak muludan ora bengak bunga. Tak bantu maknane dadi nak maca ora untuk nangis kok wong paham. Mangkel wong wis macane grodal gadul mulai untuk apa? Berkat loro, baleke untuk sangu bar. Wah. Cerita padha ora paham wis kowe masuk kanjeng Nabi masuk piye ora paham so wae. Masuk wa maulid berkah untuk loro ya berkah piye. Asline ora paham blas sembrono. Ya tapi ora apa-apa nggih rame-rame Islam no.
Kula bagian wong alim bagian nerangno, muga barokah. Sing jelas bener kula lah, maksudnya yo paham sithik no maksudnya. Bendong napa? Kenapa di rumah Halimah Sa'diyah filosofinya begini-begini kan lumayan Pak. Terus luwih simpati napa mbek Kanjeng Nabi tambah simpati. Betapa suku Quraisy itu suku yang sangat bijak. Itu tadi beliau-beliau itu orang yang sangat rofahiyah, gemah riba, loginawi. Tapi khawatir itu merenggut kearifan anak cucunya. Sehingga untuk tetap arif, dititip-titipkan di kampung yang masih sosialnya bagus. Sehingga, kalau cerita-cerita itu artinya kalau ada di Cina, di Jawa, kalau putra mahkota dititip Norsi, kemudian berkehidupan ala orang awam, itu tetap kalah dulu dengan kearifannya suku Quraisy. Suku Quraisy jauh sebelum itu sudah melakukan itu, paham ya? Yaitu titip anaknya. Kalau Allah umpama ya, nong duwe so angon suapi, so moco muhadzab, so ngira kedo, titip benar. Paling gak sampean tak titip, akan kemat sapi ini. Aku rata-rata saya ini wis ora iso ngaji, mau sapi ini rong wae kawin apa dikawin. Wes kuawekno lanangan sapi ra ono tundano mantri, penting nak. Lah ngono cali titipe anak ya ribet to. Muhadzab kok maca judule ora kok. Ya, tapi soayae ngono zaman apa ben ngono kuwi umat Kanjeng Nabi muga slamet kabeh. Wa wafadat alaihi Halimatu fi ayyami Khadijah sayyidatil wadiyah. Jadi Halimah itu ternyata nganti sepuh. Dados ngantos Nabi nikah kalian Khadijah niku Halimah jek sugeng. Berarti Nabi nikah Khadijah kan umur selawi, pinten? Umur 25. Niku beberapa kali Halimah cara saiki nilii anak rodoe ke Khadijah. Berarti kamane Khadijah koyo mantune Halimah napa? Saya ulang lagi ya, Nabi ketika nikah dengan Khadijah itu beberapa kali Halimah main ke Khadijah. Berarti nilai mantu, nilai anak napa? Rodok. Paham ya? Wawa padat lan ngirimi atau datang. Wafdun maknane delegasi. Rawuh itu rawuh. Mulane darani wufudur Rahman, apa? Delegasi. Wufud itu maknane delegasi. Wawa padat lan rawuh alaihi ngatasé Nabi sapa Halimah fi ayami Khadijah ing dalem hari-hari Nabi wis entuk garwa Khadijah as-sayyidah rupane tuan wedok al-wadiyah kang banget ayune. Jadi Khadijah gelar apa? As-sayyidatil wadiyah napa? As-sayyidatil wadiyah. Fahabaha mongko mulyakno sapa Nabi, mulyakno dengan pemberian yang banyak itu wong Arab nak derene apa? Habaha. Ya, jadi kalau akta itu hanya memberi, tapi kalau haba memberi yang luar biasa. Makanya benar istilah Habib Ali itu haitsu apa ishabana biwujudil Mustafa Hadi Muhammad. Terus kita ini orang yang luar biasa dari Habib Ali Al-Habsyi. Karena apa? Ishabana biwujudi. Karena Allah memberi pemberian yang luar biasa. Yaitu kita diberi adanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Itu Habib Ali tidak bahasakan aktona, tapi apa? Haba itu pemberian yang luar biasa. Makanya di Simtud Duror tidak disilakan akto, tapi apa? Haba. Itu kita-kita yang ngerti balaghah itu beda sekali aktor dengan haba. Sing ra roh malah penak. Golek kamus ya, no. Aktor ngekei, haba yo ngekei, padha wae jomo. Repot tidak goblok men, no. Oh, sarap opo sing ora mes ben ngono, no. Fahabah mongko maringi sapa nabi itu tadi pemberian yang banyak. Wong Arab nak muni apa? Haba. Fahabah mongko maringi sapa nabi ing Halimah min hibahi sanging peparingin Nabi lan al-wafiri kang sempur no hibah lan peparingane Nabi. Jadi nak Halimah rawuh ning Khadijah ketika itu Rasulullah mun dadi garwane napa? Khadijah itu memberi pemberian itu luar biasa banyaknya. Mergo hormat piye-piye Halimah iku ibu rodok napa ibu rodok. Wa qadimat lan rawuh sapa Halimah ali ngatasé Nabi yauma Hunain ing dalem peristiwa Hunain. Faqama mongko jumeneng sapa Nabi ilaiha maring Halimah. Wa khodat nang ngalabi Nabi apa al-arkhiyatu ngrasa nyaman. Jadi kampane ketika Nabi ku bagi ghanimah Hunain, Halimah datang dari jauh, Nabi cara saiki lari mapak, faqama ilaiha. Saking apike akhlake Kanjeng Nabi, Nabi melayu mapak. Wa khodatul arkhiyah, Nabi yo merasa nyaman karena piye-piye di tubuhnya Nabi ada labanya siapa? Halimah. Sebab satu. Ini kan di peristiwa Hunain itu di tempat terbuka, bukan teng rumah, teng tempat apa? Terbuka. Mulane wabah satu lan gelar sapa Nabi, gelar lah krana arek Halimah min ridai saking serbane Nabi as-syarif yang terhormat. Jadi karena di tempat terbuka,
Nabi saking hormate ning Halimah napa serbane digelar nggo duduk sinten Halimah. Karena tadi saya ulang lagi itu di tempat terbuka. Sampai napa digelar napa serban kan ngangge duduk Halimah. Betapa Nabi hormate ning ibu napa Rodho. Apalagi andekan ada ibunya sendiri. Iku dinapa wabah satolaha min rida isyari. Jadi oleh kadang serban digulunggu tapi dalam konteks kehormatan dalam konteks kehormatan. Ya jelas ya wabah satolaha min rida isyari bisa atau birih kelawan gelar sing krana apiane Nabi wanada. Jadi sami wanada lan nambahi nada nadian itu suatu sing nyaman. Walhasil Nabi gelar itu dengan suasana sangat baik dan sangat nyaman. Akhirnya Halimah dia kerso duduk di ridanya Nabi itu. Padahal rida itu kan suatu yang mulia karena serban sing biasa diagem Nabi. Iku mau terima digelar diposisikan kloso atau karpet ben Halimah saged pinarak karena di tempat terbuka tidak ada kursi tidak ada apa. Intinya kabeh iki nunjukno wa innaka ala khuluqin azim. Nah, sekarang pertanyaannya masalah Islamnya Halimah was sahihu ta kaul sing sahih ku ngene. Anda saat temene Halimah yo aslamat Islam sapa Halimah. Ya kayak kaidah tadi. Ibu Nabi abai Nabi kudu mbok yakini Islam. Bae Nabi buyute mergo Nabi ku nur, gak mungkin lewat sangka rahim-rahim sing najis dengan kekafiran. Begitu juga Halimah piye-piye ana labane sing dadi fisike Kanjeng Nabi. Suwaibah ya ana labane sing wis dadi fisike Kanjeng Nabi. Maka kita semua harus berkeyakinan semua itu Islam. Mulane wasahihu annaha aslamat ma'a zawjiha wal banina wa dzurriyyah. Annaha sak temene wau sinten Halimah ya iku aslamat Islam sapa Halimah ma'a zawjiha sertane garwane Halimah wal banina lan anak-anake Halimah wa dzurriyyah lan anak turune Halimah. Jadi Halimah yo Islam, garwane yo Islam, anak putine yo Islam. Kabeh iku barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo tadi logikanya tadi wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Jadi jelas ya, abai Nabi, ibu Nabi, bae Nabi sampai Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam kabeh muslim, kabeh mukmin. Begitu juga orang-orang yang sekarang sebagian dirinya bagian dari Nabi. Kados cara zahir piye-piye tubuh Nabi ada laban dari Suwaibah, ada laban dari Halimah. Maka semua ini harus kita yakini kabeh iku Islam. Iku wasahihu anna aslamat ma'a zawjiya wal banina wa dzurriyyah. Waqat adalan teman-teman ngitung huma ing Halimah lan zawjiya, huma ing Halimah lan zawjiya fi sahabati ing dalam daftar sahabat sapa jamun sapa sekelompok min siqatir ruwati saking pira-pira rawi sing nek dipercaya. Artinya kalau Halimah itu Islam ketika Hunain berarti kan sausé Nabi dadi nabi. Kalau beliau Islam setelah Nabi jadi Nabi, tentu statusnya sahabat. Itu sini apa? Waqat ad-dahuma fis sahabati jam'un min thiqatir ruwa. Tunggu coba bisa kasih. Wacan itu. Allahumma kabrahul karim bi'arhin syazim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم شباب الصبي في الشهر بعناية ربانية فقام على قدميه في 3 ومشى في 5 وقويت في 9 من الشهور بفصيح النطق قواه وشق الملكان صدره الشريف لديها وأخرجا منها علقة دموية وأزال منه حظ الشيطان وبثلثه وصلاه وملأه حكمة ومعاني إيمانية ثم خاطاه وبخاتم النبوة ختماه ووزناه فرجح ب1000 من أمته أمة الخيرية ونشأ صلى الله عليه وسلم على أقل الأوصاف من حال سيباه ثم رده صلى الله عليه وسلم إلى أمه ويبي ويسخية وذرا من أن يصاب بمصاب حادث تخشاه ووجدته عليه حليمة في أيام خديجة السيدة الولية فحباها من حبائه الوافز بحباه وقدمت عليه يوم هنين فقام إليها أخذته الأريحية وبسط لها من ردائه الشريف بساط بره ونداه
والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية، وقد عدهما في الصحابة جمع من ثقات الرواة. أطهر اللهم قبره الكريم بأرض سليم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إن كنتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. إن كنتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما تقول. قلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول. قلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. ولا ترنم في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ولا ترنم في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.